Hommage à Nelson Mandela. L'angoisse croît, terrasse toutes les races. Le rythme de crime rime avec la cime, et le monde s'inonde d'odeurs nauséabondes. Et le soleil n'atteint le sol que par sonde. Viens, viens, viens toi qui as le cœur d'amour. Tous ces enfants attendent ton retour pour que le soupir fasse place au sourire et que le sourire efface des cœurs le pire. Tu ne viendras pas t'imposer au trône comme fait le lion devant la lionne, immédiatement après la battue jusqu'au moment où il se sent répure. Ce cœur d'amour, tu l'as pour nous sauver. Depuis longtemps, nous sommes réprouvés. Ce cœur d'amour, tu l'as pour nous loger, nous soigner, nous instruire, nous protéger. Viens, viens, viens toi qui as le cœur d'amour. À ton retour, nous ne serons plus sourds. Viens, viens, viens toi qui aimes ton prochain. Nous ne serons plus traités comme des chiens, regarde. Regarde même de loin. Ils n'ont pas tout ce dont ils ont besoin. Des tonnes de vivres tombent dans des forêts. Des tonnes d'ogives massacrent sans arrêt. Quand on vient ramasser le cuivre, on laisse pourrir les cadavres. Viens, viens, viens toi qui sais traiter l'être humain. Tu nous manques depuis qu'il y a des inhumains. Ils prennent vite la première place, comme si l'honneur manque de place. Au ciel comme sous terre, en l'air comme en mer, tu as ta place d'honneur réservée, personne ne peut te l'enlever. La compétence. Tiens, tiens, toi monde qui gère, pourquoi es-tu en colère? Tu me mets dans la misère avant l'heure de la galère. Tu me chantes ta compétence tout en activant ma souffrance. Et ma misère dans son grand silence t'invite hélas à la repentance. Ton orgueil sourd et aveugle te fait oublier toutes tes règles. La déontologie s'est altérée. La politesse s'est enterrée. Tu fais attendre pendant des mois, sourire aux lèvres, air narquois. Tu te déplaces sans arrêt, mais pleine, donnant l'aspect de fonctionner sans haine. Ton bureau qui s'est déguisé en limbe emprisonne tout dossier qui y tombe. Au plus offrant, tu rends vite service. Au méritant, tu multiplies les farces. Le dossier qui a le parfum d'argent attire le plus grand nombre d'agents qui dans l'ensemble deviennent très gentils. Chacun veut le toucher pour être servi. Entre-temps, beaucoup sont couverts d'injures. La compétence n'exclut pas le parjure. Eh bien, toi, monde, sois déjà heureux, car dès tes 60 ans, tu iras aux cieux. Tu ne connaîtras jamais les rangs du trésor, où l'on va attendre ou l'argent ou la mort. Tout est à refaire. Vous n'aurez plus jamais à vous plaindre, vous qui avez le pouvoir de peindre. Votre voix reconnue très puissante rassure tous ceux qui vous écoutent. N'attendez plus le lendemain matin. Dès aujourd'hui, suivez votre destin. Partout dans votre sphère, tout est noir. Ne perdez plus de temps, allez-y voir. Vous trouverez quelque chose à faire, car partout chez nous, tout est à refaire. Si vous êtes là-bas, c'est pour changer. Ne faites plus comme ces messagers venus dans le but de nous exproprier. Pour nous calmer, ils disent « Allez prier ». Vous devez apporter la différence pour redonner la vie et l'espérance. L'une de vos préoccupations serait nous servir pour que grâce à vous, nous n'ayons plus à subir. Ne changez pas aussitôt de costume. On ne sert à rien à titre posthume. Vous avez entre les mains toutes les forces de grâce que les sans-voix ne vivent plus de farce. Vous avez un pouvoir très étendu, lequel vous permet d'être entendu. Faites comme les autres qui s'unissent pour élaborer des plans qui réussissent.
Et si vous débarquez sans avoir rien fait, c'est tout le monde qui en paiera les frais. Que direz-vous aux autres une fois partis? Réfléchissez, n'attendez pas la sortie. En travaillant pour le bien des autres, vous deviendrez des hommes illustres. Ne débarquez pas de là, pieds et mains liés, signe que vos parents ont été oubliés. Partez de là tout gai avec tous les honneurs, et nous applaudirons pour votre grandeur. Sans amour, pas de paix. Pourquoi dites-vous paix à chaque instant pendant que l'on viole nos sœurs et nos mamans? Ici, les chemises de manches courtes ou longues sont distribuées aux valides croisées, intrigues. Ailleurs, on évente le sol pour les sacrifier. À ce rythme, l'horreur n'est-elle pas sanctifiée? La vraie paix ne se dicte ni ne s'impose comme cela se fait pour une devise. Elle n'a pas besoin de publicité, puisqu'elle ne peut être achetée. La paix n'est pas là où on se sert de Dieu pour la satisfaction des besoins mafieux. Dieu reconnaît chacune de nos faces. Il peut tout refuser quoi que l'on fasse. Le Seigneur sait que l'homme n'est pas sérieux. Dès qu'il a tout, il devient très dangereux. Il engloutit ses semblables dans des trous et crie victoire sans boucher les 10 trous. Vous dites tout haut, vive la mortalité, perdant sans raison la bonne moralité. Ne mettez plus en péril la paix et la loi. Prêtez attention au silence des sans-voix. Commencez à embrasser vos victimes. Avec vos doux mouchoirs, séchez leurs larmes. Avant de nourrir vos chiens de garde, pensez d'abord à leur ventre vide. Au lieu de crier du haut de la tribune, paix! Allez les consoler et pensez leurs plaies. Cultivez l'amour dans vos cœurs. Dieu fera cesser les horreurs. Fouillez le mal dans vos actes et dans vos cœurs qui convoitent. Si vous ne blanchissez pas vos cœurs, votre cri n'aura pas de splendeur. Femmes, filles, face au VIH-Sida, décidez sans complexe. L'angoisse s'est saisie des femmes, des filles qui, face à un monstre qui les torpille, ne savent plus à quel sein se vouer. Le VIH-Sida règne partout. L'avouer ne suffit pas. Il faut encore lutter pour sauver l'humanité. Les femmes et les filles sous-informées sont des proies désarmées, surtout lorsqu'elles ne sont pas fidèles. Et quand elles sont mues par la pauvreté, femmes et filles se ruent dans des prés infectés. Devant les rebelles, informés ou pas, femmes et filles constituent un repas froid, surtout dans des zones occupées. Face au VIH-Sida, d'où nous viendra le salut? S'interrogent les femmes et les filles. De nos frères? De nos partenaires? S'ils pouvaient d'abord s'humaniser. Dites-nous d'où nous viendra le vrai salut? Des esprits invisibles? Des voix angéliques des sophistes? Ou bien des belles œuvres du commun des mortels? Femmes, filles, face au VIH-Sida, ne désespérez plus. Choisissez l'abstinence ou la fidélité. Face à la nécessité, n'oubliez pas, l'ami qui tient à votre vie est là, le préservatif. Vous n'aurez pas un compagnon plus sûr, plus efficace, plus fidèle que le préservatif. Avec le préservatif, votre vie, votre santé, vos plaisirs sont garantis. Dès aujourd'hui, changez de comportement. Décidez sans complexe. Exigez le préservatif avant tout acte. Votre vie dépend aussi de cette décision. Sanga Jabangombe, tout comme tes sœurs Djoué, Mfilou, Mfoua, Tchémé, la glacière, vous offriez l'eau d'une grande douceur où l'on se mirait pour curer les paupières. Aujourd'hui, les choses ne sont plus les mêmes. Dans le Mbongi, plus d'images, plus d'idiomes. Mirez-vous dans ce grand et majestueux fleuve, Congo, et débarrassez-vous des effluves,
car vous ternissez l'image brillante de la capitale Brazzaville la verte. Dans votre rôle actuel de poubelle, vous hébergez les moustiques, mouches, roseaux, les chiens et les chats noyés, les escargots. Il n'est pas sain d'oublier les sauterelles, les crapauds qui font danser les libellules. Chacun sait, vos eaux sont polluées à 100%. Quand quelqu'un meurt, on indexe les innocents qui, à leur temps, ont su soigner Brazzaville. Envoyez la bouche chez vos oncles blancs. Dites-leur que vous connaissez tous leurs plans, qu'ils viennent tous se repentir au Mbongi et vous déciderez de tous leurs acquis pour vous procurer de nouveaux habits. Au Mbongi, les sages sont sans parti. Hommage à Antoine Letembe Ambili, le grand témoin. Ce grand témoin oculaire nous a dit sans commentaire comment le vieux coq a chanté debout sur le dos du caïman. Ce grand témoin avec doigté a su rapprocher des parents. Maître de soi-même, sûr de son destin, aux égarés il a montré le chemin droit de la vérité. Il est le père de l'équité. Malgré le noir, tu vogues dans les flots. Digne, tu as la tête hors du lot. Toi, grand témoin oculaire, à leur bibliothèque ambulante, tu as exposé ta vie, prônant l'entente. Sobre, tu es populaire. Tu as parcouru des voies sans heurter le soleil, la lune, la terre, en prêchant l'ordre et la probité devant les loups et les vipères, tous corrompus et insouciants du devenir de tes enfants. Après des combats acharnés, après nous avoir tant donné, va, mais place-toi sur le toit et veille. Le Congo a besoin de ton éveil. Franck Dessayant, Liberté pour tous. Nous ne sommes pas tous des cancres. Beaucoup veulent bien lever l'encre, les chaînes les en empêchent. Les voix s'élèvent et prêchent la liberté pour tous les enfants d'Afrique, d'Asie, d'Amérique latine, qui vivent de tous les maux et de famine. Leur faut-il leur propre continent? Les bourrasques s'interposent, décrétant la vie en rose. Que voit-on dans le ciel? Le veto? L'arc-en-ciel? Ne t'arrête pas là-bas, arc-en-ciel. À toi le tour de sauver l'essentiel, car tous ceux qui viennent planer sont ceux qui nous ont enchaînés. Les ruminants. Les arbres tombent privés des jambes. Les arbres géants succombent, véritable hécatombe. Des options dévastatrices couronnent des injustices. Toutes les forêts dansent au rythme des tendances qui partout dialoguent, détruisant les pirogues. On attend que le fleuve sèche avant de statuer sur la marche. Pendant que l'on casse les pirogues, sur le fleuve se liguent les vagues. Bande de ruminants, traversez maintenant. Des messes, des promesses. Le désespoir de l'Afrique, lisez-le sur la face de la jeunesse qui agonise sous le poids des promesses répétées des gros moustiques. À la jeunesse des promesses qui la conduisent au supplice. Allez la voir à la frontière, où elle affronte la misère, regardant les yeux grands ouverts, l'espoir qui se vanit en mer. À qui la faute? Se taire ou marcher sous un ciel sans étoiles, rechercher l'introuvable justiciable. Tout compte fait, ça revient au même. Dans la nuit, on ne voit pas les larmes. Le jour, on évoque la pluie pour ne pas être compromis. Mais c'est quand la jeunesse tousse que l'on fait venir la police. Mission, reconduite à la frontière, sur la terre ferme ou dans le désert, au fond des océans ou au fond des mers.
on le voit bien. La vie devient amère pour cette jeunesse qui vit des promesses du 1er janvier au 31 décembre. Couper les arbres, on sacrifie les ombres. Des pardons aux dons. Notre monde n'a jamais vu ce que le pardon préconçu apporte aux causes perdues. C'est souvent à perte de vue que l'on voit la fumée monter au ciel pour s'engouffrer dans des gratte-ciel. La fumée des cieux, la fumée sans feu, n'empêche qu'elle ne mette mal à l'aise les yeux de ceux qui observent à la base. Des pardons en abondance, signal d'insuffisance alimentaire, de vie précaire. Des pardons en abondance engendrent l'intolérance qui corrompt la corruption à la vitesse du son. Le monde qui se contente du pardon qui ne lui est réellement pas destiné est mis à genoux pour attendre les dons. Monde de dons. Que deviendront tes nouveau-nés? Celui qui ne produit pas mais s'alimente avale la couleuvre qu'on lui présente, qui ne fait rien pour sa survie, met en péril sa propre vie. L'Afrique au fils d'épécé. Barbarie en pleine forêt, en plein désert, tu as pu braver tous les courants dits pervers. Malgré ton état de seul contre tout, tu as résisté et nous voici debout. À peine libre, tes dignes représentants furent massacrés par les nouveaux occupants qui se procurent des tas d'armements, se disant hommes forts du firmament. Ne pouvant résister aux fusils par terre, nos pères innocents grimpent aux arbres, rejoignent les singes pour vivre en frères. Les hommes forts tirent dans les arbres et leurs semblables tombent morts, pendant que les singes mis hors de ce danger rejoignent la terre pour voir l'homme dépêcher ses frères. Lorsque les hommes forts dépêchent les mômes, les singes qui épient se frottent les pommes en attendant leur jour, qui viendra bien un jour si la carotte continue à végéter dans ce monde où il n'y a rien à fouetter. À chaque présent son passé. Mes dons, on me les arrache à cause de ma démarche. Je ne dois ni crier, ni m'agiter, ni cracher de peur d'être ligoté. Me voici dans un cercueil roulant. Direction le temple où l'on m'attend. Personne ne m'a vu passer. Les gens ont été déplacés le matin à dessein. Je n'ai jamais interdit le pourcent. Pourquoi m'avez-vous rendu indigent? À tout venant, vous dites, connaissez-vous son passé? Pourtant, dans votre passé, on lit bien lèche-botte. Quelle piètre face allez-vous faire devant la brosse privée de sa chair? Si votre passé vous empêche de dormir après m'avoir vu, il y a mieux à vous offrir, le cœur tendre de ceux qui aiment pour redonner au pays son charme. Lorsque votre passé vous range, le mien me transporte aux anges. C'est ce même passé qui m'ouvre les portes afin que j'arrive même où vous êtes. À cause de vous, on compte des orphelins qui errent nuit et jour. Cela ne vous dit rien. Ne faites pas de bruit comme font des chiens. Personne ne viendra vous ravir le butin entre les dents. Trop de bruit autour de ce que l'on reçoit sans peine peut éveiller les esprits des hommes de bonne foi qui comprennent que vous n'avez rien d'autre à faire, sinon faire le pan qui hume l'air. L'image du mage dont vous vous servez pour barrer la route au bien élevé n'est pas du tout prête à oublier qu'à chaque instant vous l'humiliez
usant de subterfuges que vous bredouillez lorsque vous voulez avoir la gorge mouillée. Si votre présent a besoin de corruption et de médisance pour vivre, la mention danger public que porte votre passé noir rappelle que vous avez heurté des mémoires.